रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 4 tarík March 2025, aijjar hóbor óilde, ziín niki Aikkafor Rohingya ókkol gór furi giyé goi, itará beca beci duk fadde, iínor babote ar Mog bagir nezam Rohingya koumore sáf goríbar babote, ar ziín niki Rohingya ókkol zendilla óibo goi, Arkanot wafes zaur de goi Bangladecor moksod aró endilla oinno ziín niki duniyar hóbor ókkol asé, iín loiyóre onorar muúntu házir ówa giyé. Foila sátot aijja bout bosór ói giyé goi, Arkanor mazé 2012 lóti yóre zulum gorí Rohingya koumore kessú mari félaiye, basi asé de iínore dola gorí IDP kemp or mazé bon gorí aijjé de endilla Aikkafor mazé beca beci Rohingya ókkol asé de, héçe bútottun ekkada ziyán niki Goundukha Dhukate kemp asé, yíanor mazé 1 tarík Me macor mazé atikka oin dóriyóre 1149 zon foijjonto Rohingya gór sára bari sára ói giyé buli hoiyóre Mogor hóbor ókkol ziín niki military council or torfóttun estemal goré de asé, iínor mazé likké de dahá giyé. Kiyólla hoilé ziín 1 taríkor hóbor ki aijja hóbor en goddé dekíle Aikkafor mazé ziín zaga ókkol asé gang mikkama, héçe bútore military council e net sáf goríyóre bon gorí félaiye. Ar ziín niki ziín IDP kemp ókkol asé híin lamba 40, 45 fut, baade fatéjja 18 fut, endilla 34 gán lamba asong, baade lamba 11 fut, baade fatéjja 9 fut, endilla 270 diyan baca, kula hale family 314 wa family foijjonto asé de, héndilla maincór baca ókkol furi giyé goi buli hoiyé. Ar ziín niki Aikkafor héndilla fosín dake, yáni doriyar hañsalo ziín niki zaga ókkol asé, iínor mazé network beci, taban ere honó network nai. Ziín military council asé, héndilla zaga ókkolor mazé kessú kessú mazé network asé. Ar héndilla Rohingya ókkolor halot ziín duk tokolif ókkol óiye de híinor hóbor no fonor wajah óilde, ere network no tákanor zoriya direct zeén tará za malumat gorí fare, ítara gorí fare, noóile no fare. Ar ziín niki héndilla gór sára bari sára ói giyé goi, ítarare toitta héndilla hána finar modot ókkol baade baca ókkol bañdí dibolla ziín niki Bormar military council asé, ítarar torfóttun entezam gorér buli hoiyóre yó héndilla ziín niki military council asé, ítarar hóbor mutabek zanai. Zibá niki Pine Wenji Chowdda Thaimu ziín zon héndilla gór furi giyé goi de zaga híinor mazé nuksan óiye de ére zaiyóre, ziín niki military council asé de, mitta tappue baade héndilla fulic ókkol, baade ziín niki ICRC r wendong ókkol asé, farar ziín niki zimmadar ókkol asé, ítarar loiyóre zai, Thaimu Udda Pine Wenji Chow asé de, ítara dolo óiyore toitta tákibolla baca ókkol, baade terfal ókkol, baade héndilla hána finar modot ókkol ziín niki asé, baade dabai ocud zeén taráttu zorurot lager ítarare héndilla modot ókkol goríbolla hás goríyore ziín niki insánor zoruriti ciz héndilla 16 dhílla foijjonto ciz bit modot goijjé, 16 dhílla ciz bit híinor mazé uggúa uggúa buda bañdíyore 314 buda foijjonto modot goijjé buli hoiyóre military council or torfóttun hoiyé. Ar ziín niki baca ókkol furi giyé goi híinore wafes bañdí dibolla military council or torfóttun entezam gorér ar hána finaró modot goríbar entezam gorér buli hoiyóre military hóbor ókkolor mazé lekér. Yar age héndilla beca beci duk tokolif faileyó military ye Rohingya koumore héndilla modot no goittó, ossó zodi zendilla ehón military council e duniyare daháibolla héndilla gorér dene hoi no fari, yáto Moge beca beci zulum gorér, yíanolla hom az hom public Rohingya inor óile tarár janor hefazot gorédde, en hoiyóre yó hoódde yiánor yó dahá. Kintu zin Rohingya ókkol asé, ítararé ek dhákottú zulum hom goillé ar ek dháke beci goré. Zin Mog bagi ókkol asé, ítarar ham saá dóite gilé Rohingya koumoré Arkanottún sáf gorá ar tarár moksód ínoré beci nizamor sáte loráiyo lorái, Rohingya Rohingya hótom ói zogói, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun zin Mog bagir bái, zibá Htwe Mya Naingor bái asé, ítar torfóttun hoiyé dé torika híba mutabek Mog bagir óuccoiya faingor torfóttun gorédde yiánoré dahá za. Kiyólla hoilé 2017 mare jenosaid ónor baade beca beci Rohingya ókkol Bangladecór mare zaiyóre sahara loibolla mojbur gorí felaiyé, basi asé dé Rohingya inoré Mog bagi edde military council mili zuliyóre beca beci zulum goijjé, ar ehón Mog bagir kontrolot aái donor baade aró dhabol gorí zulum goríyóre Rohingya ókkolore sáf goríbolla kucíc gorér, zendilla military councile zulum goijjé, éttun aró alok alok dizain loiyóre Mog bagiye Rohingya koumore zulum ottasari ókkol gorér, ar bec adiya Mongdu Butidong mar Rohingya ókkol bec asé dé hísabe e zaga inor mare Rohingya sára zaga banaibólla buliyóre tarár torfóttun héndilla tinnán foijjonto torika loiyóre tará Rohingya koumore sáf gorér. Ek lombor mare Rohingyar bacá tacá ziín niki baha taha asé, iínoré hótom gorí féler, zaga zominor girós no táfan endilla goríyoré torika estemal gorí Moge sáf gorér. Foila Mog bagi ziín asé, itará Mongdu Butidong zaga asé dé iínottún Rohingya koumor ziín niki gór ókkol, fara ókkol asé, iínoré sáf goríyoré báñgi suri hótom gorér. Baade ziín niki UN or riport mutabek héndilla Rohingya koumoré górottún sáf gorí baade Rohingya ókkol ziín niki asé, ítaráre kessúre bilom mare zindigi gorábar bordac gorí no fare dé, ítara mojburi héndilla oinno decór mare zaiyóre sahara loi féler. Héndilla ehón UN or riport mutabek Mog bagir zulumor zoriya lakór uore Rohingya ókkol Bangladecór mare sahara loibolla mojbur ói giyói. Ar fúañti fúañti Rohingya koumor zaga zomin ziín asé, iínoré yó hótom gorédde hon torika loi óile, ziín Mongdu Butidong asé dé zaga híinor mare Mogottún honó zaga zomin kessú no accíl, Mog hoóde híin Nátala fara ókkolor malok gorí accíl, Rohingya koumor ziín niki zomin ókkol asé, iínoré kessú seng goríyoré, taráre kessú mare buá gorai di, ar kessú taráre zomin háibolla buliyóre, héndilla gorí Bormar hókumotor torfóttun gorí dil dé, hítara ehón guñça thoónor girós boni zargói. Mog bagiye ziín niki military councile héndilla seng gorí félail dé zaga zomin asé, iín Moge nize baze faincim buli hoi, Mogor átor mare aste aste de féler, fúañti fúañti Rohingya koumoré iíno de féler, kintu duniyar muúntu elan gorédde military ye seng goijjé dé zaga zomin ziín asé, iín mula faincimor átor mare foóñsai der. Eén hoiyóre tarár torfóttun elan gorédde, kintu Mogottú honó zaga zomin nái, iín Rohingya koumor beggín loiyóre Mogor átor mare aste aste híin rejistari goríyoré tará duniyar muúntu híinoré daháibolla, Rohingya koum honó faincimmu nái, tágile híin bisi félaiyé, ítara bisiyóre Malaysia giyé goi dé, ikká giyé goi dé, endilla thiañ loiyóre hái no fare dé, tará bisi félaiyé dé, endilla hagos fottor beca beci Rohingya koumottún sain dostok ókkol loiyóre Mog bagiye endilla goríyoré goré. Ehá dusára lombor mare Rohingya koumor elomdar odda baade nojuwan fuain iínoré sáf gorí féler. Mesalor torore, ziín niki Arkanor mare laráire daháiyoré, Rohingya koum ziín niki beca diya thal maijja asé dé iínoré báñgi féler. Zendilla Mongdu Butidongor mare Rohingya beci asé, iínor mare tará Rohingya koumoré sáf goríyoré dañra báñgi féler. Aró ítara ARSA loiyóre taalukat asé buli hoiyóre beca beci Rohingyar nojuwan ókkol ar lekáfora goijjé dé Rohingya ókkoloré endilla tará dóriyóre golaiyér. Ar Mongdu Keyeng hás goríyoré ziyán niki asé, yiánor mare Borma agaguraré hás gorí Rohingya ókkol asé dé hítararé agaguraré kontrol gorí faribó de, ziín niki Rohingyar nojuwan elómdar asé, itaráre saái sitiyóre Mog bagiye héndilla dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyóre gólai felaiyé, ar eskulor maistor ókkol, NGO mare ham goijjé de héndilla Rohingya ókkol salak sutur asé de, héndilla beca diya Mog bagiye dóri dóriyóre gólai felaiyé, ar ziín niki dóijje ítarattún honó hosúri no faileyó, tarár ziyán niki siyasi polisi asé, ibáre anjam dibolla beca diya Rohingya koumoré dóriyóre golaijje, ar golaijje de héçiyó beca beci zulum ottasari gorér, ar fúañti fúañti tará honó zindigi gorí no fare fán endilla rasta mare foóñsai feler, zendilla Nazi ókkolóre Hitlare goijjíl, zendilla Folostini ókkolóre Israile gorér, héndilla Rohingya koumoreyó, ziín niki Mog bagi ókkol, Mog ókkol asé, ítarar torfóttun gorér, ar ARSA loiyóre taalukat asé, héen hoiyóre héndilla saport gorér, héen hoiyóre hoileyó, héndilla hon torika loiyóre taalukat asé de, hondilla saport gorér de, iínoré tará honó hotá címpiya goríyoré duniyar muntu no fare, midiyaye sual goillé juab di no fare, ARSA loi fettek gorér de héen hoiyóre hoileyó, ARSA loi kiyór taalukat asé de iínoré dahái faitto buli, yián taalukat asé de yián buzito, kintu honó taalukat nái de yiánolla honó sobut fottor 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór endilla baijjaiyóre honó hotá sobut niyalai no faronor zoriya duniyar muntu ziín niki Mog bagi asé, ítara ódode ARSA loi taalukat asé, militari loi taalukat asé, héen hoiyóre honó dilla bazai de ki taalukat asé, ki óiye de, iínor babote honó hotá dahái di no fare. Yiánoré saiyóre Rohingya koumor tarár ziín niki ham ókkol asé, tarár zulum ziín asé, iínoré Rohingya koumoré Arkanottún saf goríbar tarár moksod loiyóre fúañti fúañti larái hótom óile Rohingya hótom ówa foribó, e moksod loiyóre tarár torfóttun gorér, ar íbaré lagatar anjam diyat asé. Tesara tobka loiyóre tesara nomboror ziyán niki ham asé, yián óilde ziín niki Rohingya ókkol asé, ítara héndilla zatiyotire muntu di ar Rohingya koumor héndilla hókkoré muntu saibó, ar ziín niki Rohingya zomin, gór, bari, códori, iínoré Rohingya koumor esádolla zati uggúa, koum ókkada, dec ókkada, códori, thiañ, baade iín loiyóre solede hísafe e cis iínoré Mog bagiye bon gorédde iínot saá giyé, kiyólla hoilé ziín niki Rohingya koumor boro boro bilding ókkol, baade maldar ókkol, códor ókkol asé de, ítarar gór ókkolóre sai saiyóre Mog bagiye stikar ókkol mari dedde, e gór iín, zimmadar iín, accámpe appuwe loiyóre sennue goré de yíanolla gór iín mare honíkke tái no faribó Mog bagir ordar sára, en hoiyóre hagos ókkol lal lal goríyoré lekí mari der. Ar hár loiyóre taalukat asé de, hondilla gorí taalukat asé de, ki goijjé de, ki no goré de, héndilla honó hotá elan no goré, accámpe appuwe loiyóre taalukat asé de, en hoiyóre hoileyó yián biccác zonor hotá no, yiánoré ziín niki Rohingyar bol asé, iín hótom gorédde, Rohingyar farailla ókkol ziín niki asé, héndilla dhoóñr dhoóñr manúic, dhoóñr dhoóñr experience ola, dhoóñr dhoóñr códor ókkol, beca beci foicá ola ókkol, iínoré basi basiyóre tarár gór ókkolóre kobza gorér, yáni land grabbing boni giyé goi, zendilla Folostini Israilor mare, héndilla Israili ókkole Folostinor zomin ókkol sur goijjé, héndilla Rohingya koumor zominoré átiyaror bol loiyóre uitará zendilla sur gorér, héndilla Mogiyó gorédde yíanoré dahá giyé. Ehán agottún Moge beca diya bol diyoré zuro suror sáte gorédde iín óilde Mongdo thoonoré. Mongdo keyain zeén asé yíanoré beca diya gorédde, kiyólla hoilé Mongdo zagai zeén niki asé yíanor mare Rohingya bec asé, foicá ola bec asé, yíanolla buliyóre agottún yíanoré zodi kontrol gorí faredde óite gile baár dhakottún bon goríyoré bútore gír diyoré ó thoón uínor mariyó aste aste Mogor thal ar tarár pressure bec goríyoré Rohingya koumor zaga zomin sab kessú loi felaiyóre Rohingyare tarár gulam bañdi hísafe banai rakíbolla buliyóre zibá niki entezam asé, ibáre implement gorédde yíanoré fottí Ruáingaye buzíleyó Ruáinga koum ókkol cántir de hísafe Ruáinga koume nizor zominolla kucíc gorédde, endilla dahá nozar. Kiyólla hoilé kemot aigiyé goi, kemot mari cántir sáte duk gorá noforé fán goríyoré nizor fet fali farer, fuain fali farer, sairgua fañssúa sóuwa biya gorí farer, yiánolla honó sinta nái. Zomin zaile zoggói, Arkanot za noforer, Bangladecor kemot mare bidecor modot loi soli farer. Ehá, ziín niki Bangladecor Home Minister asé de, itarar torfóttun elan gorédde, Ruáinga koumoré zeto zoldi Bormat fargarai di fare, eto zoldi Bangladecolla faida óibo ar asan óibo. Kiyólla hoilé, zibá niki Bangladecor zibá Home Minister asé, Muhammod Jahangir Alom hoóde ibár torfóttun, endilla midiyaré hoóde, añára military council loiyó mocwara goijjí, Mog bagir loiyó mocwara goijjí, Ruáinga koumoré wafes dibar babote endilla mocwara goijjí, añára furafur goríyoré mocwara gorír, ar héndilla zeto zoldi tará zai fare, eto añárálla faida. Kiyólla hoilé kemot mare tarár zoriya be edún fosad ódde, Ruáinga ókkolor zoriya, Ruáinga zoriya Bangladecor uore nuksani aiyédde, yiánolla tará zeto zoldi háli ói zagói zaga yián, eto añárálla faida. Eén hoiyóre Bangladecor ziín niki Defence Minister ar Home Minister asé, ítarar torfóttun hoóde yiánor yó zana giyé, kiyólla hoilé ziín niki Bangladecor hókumotor zimmadar ókkol asé, ítara ziín niki BGB asé, baade military, fulic, baade RAB, baade BGB, Ansar, baade ziín niki Accí Uzi thana, yáni ziyólor asé de hítara, baade oinor fulic, baade lawoka, baade endilla oinno decót fara de immigration, baade ziín niki tablet besa kina, drugs control asé, baade Cox's Bazaror ziín niki sódorir thana asé, ítara beggín loiyóre Home Ministeror dormiyanit mare mocwara óiye de héçe. Íbaye añára Mog bagille hotábattára hoiyé, baade military council e hotábattára hoiyé, duní fartire moka dir, zen tará moka goríyoré wafes agottú ze age háli gorí fare, ítararé be añára moka diyum de. Eén hoiyóre Bangladecor hókumotor zimmadar ókkolor torfóttun hoóde yiánoré dahá za. Ehá Gazar mare ziín niki ehón Romzan óiye, endilla hálotor mare Israile ar bar uggúa hol diyé de, eçe hána finar modot foóñsito no diyum, abar aijja karuno bon gorí diyé, fúañti fúañti fanir laino bon gorí diyé. Ziín niki Folostini ókkol asé, ítara beca beci ruzar mare duk tokolif ókkol far, ar zibá niki razinama asé, híbar mare 59 zon foijjonto ziín niki Israili ókkol asé, ítarare eddók eri donor mare, endilla razinama zibá niki asé, híba dusra pejor mare zaiyum en hoiyóre Israilor torfóttun hol donor zoriya, ziín niki Hamas asé, ítara hoóde no háribo, zendilla yar age razinama híba mutabek gorí za foribo en hoileyó, ítarar torfóttun hol diyóre, Amerikar torfóttun añára ful bol faiyé ar átiyar ókkol endilla beca beci foóñsar en hoiyóre yó, tarar torfóttun endilla hoór, kintu ziín niki Donald Trump asé, íte Gazar wafes, íte kobza goríbo buli hoiyóre hoóde yiánoré alternative hísabe, ziín niki Arob dec, Musolman dec ókkol asé, ítarar torfóttun endilla Gazar abar banaibar babote entezam hás goríyoré goríbolla. Hín, ziyán niki Egypt asé, yiánor mare mocwara uggúa Arob decor dormiyanit mare óibo, baade héçe ziín niki foicá gorí hóros óibo, 5 bosór foijjonto lagibo, foicá 50 trillion foijjonto thiañ, yáni 50 billion foijjonto dholar thiañ Gazar abar banaite lagibo buli hoiyóre yó endilla UN or torfóttun hoóde dahá za. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buli yóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de dekíle añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de dekíle share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.